Parts of body. Yup. Oo. Butaw. Hindi. Labayag. Hindi. Along. Hindi. Ay, along. Ulang. Lipan. Hindi. Mata. Hindi. Limatmat. Tingnan. Malapit na. Yung panipat-mat. Kiday-kiday. Hindi. Mata. Hindi. Bibig. Hindi. Tainga. Hindi. Mata. Hindi nga ni... Ulit ka mo. Uy, kita naman. Tingad. Hindi. Kilikili. Hindi. Kurimatmat. Wala. Kurikor. Hindi. Kurikor. Dila. Hindi. Nangay. Asa dagdarot inti kiday-kiday mao. Mata. Kota. Haan. Ano? Hindi. Ay, bags. Ay, bakit hindi? Yan ay. Nag-bait lang ata, men. Hindi kita. Ay, bawal. Kita. Andan sa buhok! Ayan, buhok! Made. Pakita ba? Ay. Kalbo. Pwede mo, te. Tao. Oo. Hayop. Ay, Tao ka na tayo. pangalan. Nasa part mo yan, nawala sa babae. Buto. Ay, okay. Hindi. Tagalog. Na. Pipit. Hindi. Lalaki ka rin! Urgente babae. Baga natin. Hindi, lalaki. Urgente lalaki. Ay. Nga. Hindi, perk nga, awan ti babae. Buto. Tagalog na. Titi. Made. Ano ba yun? Oo. Made. Okay, kita mo. Made. Gato Hayop. na. Made. Bagay. Made. Malayo. Malapit. Bon. Malapit kanyam. Dartara ka pa game. Tao. Made. Tao ka rin, di ba? Made. Damit. Made. Malapit na. Malapit sa'yo. Malapit sa'yo. Malapit Nakati- sa'yo. Malapit sa'yo. nakadikit sa'yo. Hoy, nakadikit kanyam. Insekto ayoy. Kuto. Oh. Tao. One. Derji. Baba. Gadil ata, gadil. Urad. Tao. One. Derjay. Perk off. Ikatam, madi babasa. Basta. Perk off. Derji kilikili no. Ay, madi nga. Oy. Putok. Hanap lagi. Derji ka. Badaw. Hindi. Pantay. Made. Derji bag. One. Bullpen. Made. Papel. Made. Eraser. Made. Pintal pen. Made. Sagagan. Siguro. One. Sabat sigurado. Color pencil. Hindi. Watercolor. Hindi. Cotton bud. Ay. Mate. Yan. Ganaganagam na lipa. Nagsakit ka pa inawa nata. Baon. Made. Ay, malapit na sa baon. Tinapay. Hindi. Pera. One. So, baon, pera. Suisu. Oh, yay. Part sa body. Ay, one. Part sa body. Wala sa lalaki. One. Okay. Ilocano. Ay. Pet. Olignan, tep. Katawan. Meron lahat. Burna. Ha? Gamamen. One. Dudo. Hindi. Yung ay mata. Hindi. Awan mo na. Haan. Derji mata. Awan. Lipan. Ang malapit na. Dila. Hindi.
Bibig. Hindi. Agong! Hindi. Tanga. Ay, Hindi. dugong! Hindi. Nasa ngipin. Dikay. Allergy, oil, mabalain. Ilocano. Bigyan lalaki. Bigyan lalaki. Surat. Maday. Ilocano. Bagam tayo. Dugagtat tayo. Ilis yung mga yun. Tam, mapandi pa nung mata. Gusto niya tsura ako. Higab-gab. Ako alas. Petibot. Ano tao, daradyo parts iti lalaki. Parts of body iti lalaki. Ilocano. Uy, Ilocano na wajay. Adi wa isa. Hindi na ako nag... Gitlog. Cloud. Mayla. Pwede ka mo Ilocano na ajay. May yatig. Latag.